Болугур үөрэнээччилэрэ тюльпан сибэкки хас да сордун уонна күөх тума араас көрүҥүн хото үүннэрэр буоллулар. Амалуһун Егор Пахомов аатынан орто оскуола уһуйулааччылара олордубут тюльпаннара тымныыны ахсарбакка сибэккилэнэн бар дьон сөҕүүтүн-махтайыытын ылылар. Тыыннаах муннук туһунан Лия Яковлева сюжетыгар көрүөҕүн. Егор Пахомов аатын сүгэр Болугур орто оскуолатыгар ааспыт сылтан Тускул эбии үөрэхтээһин киинэ урукку уһуйаан дьиэтигэр арыллан үлэтин саҕалаабыт. Манна Людмила Филиппова аатынан кыраайы үөрэтэр музей, тыыннаах муннук, опытнай-экспериментальнай лаборатория, ол эбэтэр кыһыҥҥы теплица баар буолбут. Оҕолор бу кыһын уопут быһыытынан күөх тума арааһын итиэннэ соҕуруу дойдуга үүнэр тюльпан сибэккини олордон көрдүлэр. Декабрьга олорпуппут. Уонна бастакы туох сибэкки 5 февраля таххыбыта. 8 марта атыылаары хайаабыппыт, ону түргэн баайдык үүммүт. Ол иһин кэтэн көрөбүт төһө өр турарый. Сүрбэ иин 30 иин күнүнэн биирдэ сибэккилиир. Үүнээйилэри бэһис урбаанньыт кылаас үөрэнээччилэрэ көрөн-истэн бүөбэйдииллэр. Күөх тумаларын хайыы-үйэ үүннэрэн, амсайан, остолобуойдарыгар туттаран олороллор эбит. Кыргыттар хас биирдии үүнээйигэ дневник толорон, туох хаһан үүммүтүн бэлиэтэнэллэр. Бу манныктары олордобут. Үүнээйибит? Үүнээйилэри оскуолаҕа оскуолаҕа илдьибит уонна столовыйдыкка онно аһаталлар онон. Маны таһынан оҕолор тыыннаах муннукка сылдьалларын туохтааҕар да сөбүлүүллэр. Перепелка бар, аны морская свинка. Аны ол кролик бар, аны кустар. Аны бу музейга, музейга киирдэххинэ икки черепаха бар, аны үс хомяк. Тускуллар кыс хаар ортото тюльпан сибэккилэрэ тыллан, бар дьон болҕомтотун тарта, сүргэтин көтөхтө. Отон түмэккэлэн, конечно, биһиэхэ үчүгэй, үөрдүбүт аҕай. Хайдара 60 градус тымныыга, февраль ыйга биһиэхэ манна эбэкки соҕуруу дойду эбэккитэ буоллаа дии. Оҕуруу дойду эбэккитэ эбэккилэн турара биһиэхэ хайдара наһаа долгутуулаах уонна үчүгэй баайы. Мантан саас кыргыттар клубника үүннэрэн боруобалыахтара. Онтон сайын теплицаларыгар оҕуруот аһын эгэлгэтин олордон, кыстыгы хаһаастаах көрсүөхтэрэ. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма.